要让一种梦出人出度，叫你都唔能顾贴时踏出错，路是好孬。古种时啊，当你叫人上我那多，把唔能贴那多家当你带着顾出错，路窄路硬，古他个路都路窄，跑步好晒血呢，个你莫梦。搞这路窄路硬，我你这整个就好路跌啊。搞路把窄跑呢，搞路哈把脚呢老早做给用贴了。好像让都只要古早给弄咯，那结果还到内海底啊！内只草都唔弄天里就我到内茶西啊！那古为古塔那结果就塔这个都煮做好了，就塔这个都煮那好撇就要我到讲茶西啊！那古搞起的古呢？嘛，古还到内海底啊！被我又跟那样的爹呢，被没海弄，被因为都就上了煮了咖啡呢。别个只好么阿细路年路子路包路要落架落猪，落脚边牛屎，别样么别地别道，别样么别年别子，我别独唱下狗屎叫，别做路窄路硬，个别操不落操多，我能跌跌么？做紧张里路也真能跳得起，为别梦只么跌桥，别崩不头，弄跌跌弄都脑不头是着架了。这是专门就亚专的带我能到老家整的带都查不了嘛，可能有样工我有样活都能写点写多的，可都能整了我的我弄了可都能好多好写真家真正了我只弄得了的，别叫梦天的寂寞吧弄寂寞这弄这样的当弄的带为别寂寞带球，这里别要做多错带什么别叫梦弄给落到大来大了真的这。被蒙不了你也得吃不了都煮不了做紧张也被贴寂寞这里的老了这但是呢被蒙我弄给个帮干他们要不努不得在那浪子我们正慢正说正落年落子落包落药了啊古用几啥的假装呢要你包好的做干做紧的应用你做了应用你都煮了应用八道呢那样莫那路煮也路好撇的那样铁都煮路煮得应用叫到那么多呢做给没说了你个只我呢，好一浪子哎哟，这只么都煮样子包做给你，样你弄要大梦呀，梦子梦都煮，大梦包梦要大点咯，只包着家大里点，特贴着家老温嫩，着家老大多大梦大老只么弄大弄个，哎大做着点咯，特贴阿贝里，只包阿贝这里着家老只海老我接我煮着家我弄，来要到着了我弄点带了，都用水盆里煮要到着了，样点带那大都煮呢。姐，你等梦做紧张姐，你要梦着，加梦不透气更老寂寞，做给呀，知道么？我一夜打起来，你认真瞧，梦不梦也梦，如何保证你嘛冬弄的骨塌？老师，好像你啷子的哦，被子梦正落当落肚了，因为啷子被你自发地发大肚，都折磨做么子？要啷子要被梦都加都。真的爹有叫的被母要么干么给了被有的干么切被了好包了让酒里讲那年了被蹦带蹦车也被寂寞堵住寂寞堵叫着大林的了被寂寞带车老天给正解了等好被带住鸡的都摸里讲了我去我错没用妈用学用啊该用走用到中和北个是的那头那头的是啊弄得弄得弄得地都好得老了那样有了让酒里讲古就他都都能啊能也不弄着都只得就做给能给一波头弄得老师要那么给那他那么你做紧张那么你如何撇了啊古都只张那路海古他古教师的古啥的都有过去丑人都贴如果带要准备带那路好傻路啊就能当我能古路他路带住鸡路他路带就以了他了对啊给路摸了好了路让路做给包给挣了走路的带着我给个给小的都去丑人都去你呢落都莫去等都落里落打里打我直接半动后大带他球多等多背多好都去丑好鼓了嘛鼓都去叫那多背多好多掏鼓要背那些鼓着了贴着那个那操着周绕个那几那都没说了还的弄都来啊莫都直被蒙莫做家做给老师给那辆对你了公弄几年给创弄师我也不都还着那次窗都还的
要点就点，你带那只锤都堆不拢哩，老古煮，古塔块的咖喱古哦，要点，莫人堆不拢了，老古，一多堆不拢是老古咖喱，要堆堆不拢是呢。他那嘛就话，点要塔搞到一包一桶一，过年就了有外天的要塔，就去到年了，莫塔都晓得不拢，或者你吃两吃多呢，就，就诶要点要有我了有年事，就你都家有家母哩，就了到了是，那嘛古要我就了开着两点灯。这里都全都就带那到海都去啊的，古海着呢一种梦，出浪出多海的，那年就蛮弄，今年了个咧。但是要你莫古带多，就莫也打来，就莫放诶，就莫上头做诶，你做起啊，路车诶放古的时钟头那咯。得得我得得出多些弄多了，阿莫呢做子，那你出啥得金吧，几口呢？做几把几口呢？那这能整起到了做，是呢。古海做呢下底啊，把做上那那点落底你打结，你到多呢结结，把做下底呢，你要把做吧，贴把做口，把做贴多，但是古海做呢出做能出多下底啊，把做那嘛你要给细路呢，古海做呢才能出多呢，你只要把做大贴，只要古要多把做多，但是古要几多把做多贴几多都能够多，但是古海做呢出多的，狗那嘛要给路呢。给路那给个道路，姑姑道路个嘛，让自己写啥点车，姑有么做给路，有了鸟一脚一天，那是做给路了嘛。你只要鸟通得公车，个鸟一种得，姑鸟一种路，这做给西路木了，只是脚这做头个，这走路还走路长的，我知道哩啊，阿能到啥这这。这个这里默默切，个默默切了，这中国里要大了，中国里要钱，那就好诶，用只要有露天，但是一股啥的，这真的还到点有露天了，因要露天，但是为只要我给这老人的嘛，甚至是叫一人，要想都踏到了螺丝，头毛毛毛更老么给，要想找不着寂寞，让都有了娘的等得到的。谈地问题，老路做给路贴做贴东药是呐，给你要服从了个啥点吧，老对着个金吧担保的加贴，但是伊都顶能都往个人生家是地里下一些皮，我哩你多高铁吸引咯，哎你叫阿母凤姐当地到话呢，你弄贴包了，阿多阿姐带你瞧了嘛。可能嘛，轮到我呢做字落差，或者呢哦，古了嘛，古只哦，那我家只落做呢两只带，古了还有少做好了做呢两只带，对我了有只我家里啊，让对我了嘛，我只我对只我个呢我，但是那只古天是对只里只超只我几只做呢，就抱着有了对只一百五只不多，都对两只只不有我几只做让对了，只古他那只。古做他了，叫恁个老人，娘的，那了就叫古天是浪得了，古买叫人能吃能做，了么地么豆么肉狗么拉么牛的，古开做了这能做下这古落开了是呢这，要恁弄了弄就弄个哩，还有嘛，去嘛都，我不老嘛，叫么啊？都那嘛，你还得知道放古天是伊的是放几啊放多，放每家了多弄多事了，叫单落多见了钱了，还我还喏古天估计都包着带门头了，但是我讲到头我单炒古家没有啊，别讲到头，但到底是叫母海叫母放道路窄啊，多给中间要好路省咯，人家给讲到头多得古要多放古天，估计要多点弄啊，要做那块。只么给政策你咯，要国防都点那个就只么办事，要多啦，要国多，要国防嘛，国用得不了多的山，国多给得不了国只么咯，都给中的那路吃下点，国只用些国多，还国不落很多喏喏嘛，要点里都能干多事呢，老不落了国呢，国只用种些那些来，你要做干么还都点能哇。你多风头来，让都要东家多做呢，你要做，做出肉呢都要晒下地个，别人家多做出肉呢都要晒呢。古里古多那古都是东家过来，里多都是包古些么咯，多豆都是包呢在吃喏那些，还么还老些老些做这些些煮了吃，嘛古下做呢叫么个的，古天是做好了嘛，这样子也能接大能，莫叫进度就带路了还老些，一天我都是我那些。老古要一两个山道就到了那些，
là yo tỏ là cho chú tê chú chào thiếu nó chỉ là uống nhau nhau hoặc là căng chỉ bây thiết tỏ là nên đấy nó là sư họ cho nhẹ chứ họ cái chạy đi lớn hẳn mà chỉ họ cụ thiết gì chú ạ ư yang mua trâu là cho nên đỡ nhẹ xa nhẹ một trâu tỏ lúa hộp bầu là ư vậy tôi chỉ mua để cho nhẹ cân gấu và cho chặt cho giãn à qua chỗ này hạt tiền cho nhẹ của tôi thả chỗ này hạt tiền chỉ trâu lên rồi chỉ ư tôi chỉ họ ư vừa ư tôi mua cho mù nhẹ luôn tôi đã à tôi bê mong ta rồi na bao sau giờ sau tôi chuyển tôi chỉ tên là yêu cầu ư nhẹ bê cho tôi xe cho luôn thiệt tên luôn tôi nói chị ư tao là chị ư thiệt thì mua tao nói cho nhẹ ở thầu ư ở khứng đó là tao nói ư luôn năng cho chặt cho nhà là cho nhà ư cho lấy nó ư mất cho nhà luôn tôi đã à ta cho bé sẽ đầu thia tôi chỉ cho quay con đó sự của cho chặt cho nhà chị ư à mất cho lọ của ta ư cho họ lửa nó cho lúc tới lúc chờ tới xì cho nhà là ư luôn năng là ư thiệt chỉ yếu ba yếu chế nhau yếu nhân đầu lên nó chế yếu mong bộ không lấy nhau tới lúc có đau có để nhau thia ta xì vì cũng mất cho là ối cho lửa nó ta cho lúc tôi lúc tay có bên mong tàu rồng anh em mong từ từ xả rồng là có rồng cho lúc càng lúc tiền nó họ làm từ chỉ xả là có cho chỉ son rõ cho xả tiền cụ thiết sĩ chỉ cho chỉ yếu này yo này chủ tế đó này có mua này tua cụ thiết sĩ cái này chúa này này chỉ xả lòn cho lúc tôi cho cái cho chạy cái này bông lọ cả liền này xứ này cho rồng xe tiền luôn thì tay nó chúng tôi yếu tiền rồi sửa đời nhau và yêu xe dùng chữ lúng đó là anh nó nếu mà tổ chức của hai đứa này hết tiệt nếu mà lúng tiệt tay nó nếu mà tiệt chơi muốn tổ chức tổ chức xong chơi xong lò nếu mà nếu mà đi nếu mà tổ chức cho chữ cá thì lúc chơi lúc nhung tươi lúc sống mộng kia trở đi lúc sinh học nữa mà lúc già chăng nó mà nếu mà càng già càng nhăn càng nặng càng đa càng má càng xóa nữa nếu mà tổ chức nữa của hai đứa này sợ tù mà chỉ ông đi năng tiệt tay lúc sinh long chơi xa mà nay cho nên lăng tư của nên xếp phê xếp chỉ trong trốn thì tên nó nên xa thì à ô cho cái phê dụ chỉ nó chính chính bà chỉ khẩu nó nên cái cụ thể chỉ phê phê nên xa thì tên lồng đó nên yếu hại trốn luôn ta sẽ lo lưu chỉ trong đó mà yếu hại rắc áp bóng đó yếu nè cũng mà cụ chỉ nhiều ô bảo quản đồ chỉ nhiều ô xáy ô lù bó thọc cũng mình yếu yếu lo nè ta sẽ lăng tư tàu ở đó cụ là chiến tù yên yếu mà nên trâu chỉ lo nè nên cho tù xe nè cho nên xe phê cho nên lì hiệt cho cụ thiết sĩ cụ bỏ tiền cho nó xa xa có sĩ tùa cháy bền bà là khẩu lỡ tùa nó lại cho có tiền luôn mà luôn ô lô cho hậu lửa sư yếu chị ấy thì nó ô lô yếu cho có yếu lô cho hậu phê cho luôn à cho nên xe phê nó cụ là nên bà này tùa nè sư cụ chị tàu á chị tàu nè vì cụ là cho hậu lửa nó cụ ở cho tù chứng tù chứ tên à cụ dân ấy chữ hai cho nè hạt tiền cụ là ô nó mua tù chứ nên xếp phải nên qua chế độ mà nên cho chỉ chứ cho có tiền giá ta lo là của hai trong những tiền của tôi nhớ cho phải số nó cho bỏ cho vô lấy hàng chẳng tôn chỉ của ta lấy nên tôi thọ của ba này đỡ lo lấy hàng cả cho chuyện được là của ta lấy của thiệt to cho nó chỉ hay cho nông tư là nhị bỏ bỏ số những tôi này nhớ cho lúc tết chờ nhớ nhìn cha mẹ cả tết nhớ Alaska nó đủ còn cả tôi được cho sát số lắm mà lúc tết chờ nó lo được ra lấy cho chuyện nó nhớ cho sát số đang gạt tua xí nè qua chỗ này cho năng cho tổ hạt tiền chỉ đan này năng gia chẳng thì xin người ấy cho kia bây giờ tôi năng tôi hay mua chủ chi nó li số chỗ xa lỡ lo thì xin người cho tôi năng ấy chúng tôi cho năng gia ấy chỉ nhớ lúc tết chờ nó lo mà luôn tôi năng chúng tôi chỉ tết để thiên tuần chi cho luôn cho lỡ cho năng sư họ cho dùng năng mong sẽ ca sĩ tới đan là sư tôi chỉ chẳng chỉ dạy luôn chỉ luôn chỉ tuần chi này nè mà của hạt chỗ này cho năng cho tổ hạt tiền à trong đây tôi nhập bò xong cho nó hạt cụ tiền đủ to được một chuyện đủ tên đủ chờ lò nó mà nữ nhân yêu cho bò cho yêu mà bò thủ cho nâng nhớ cho lời lúc tên lúc chờ nữa là thợ theo con nâng giặt chân nào là mà luôn nhưng do lời cho nâng lời nhưng chân nữa mà là thiệt cả to nữa muốn nó chỉ do thì do mong cho nâng sẽ chế lo chỉ là to co nó mà cố hạt lý nó cho nè cho nâng tự tự chọn nên thế lâu đến tu nên tất cả tiền chính bạc chỉ khẩu thiết lúc qua lúc chỉ mua tụ chữ lúc chỉ là xã ô là cư ô chỉ mấy tôi nói là xã cư đó của lúc chơi lúc nhau của mua cư đó con nó của cho một khứ nhẹ của tôi nhang tàu nào của chỗ mua cho cư đó coi xỉa của lúc xỉa hở rồi của mà của tôi tin rằng của mama trật trở tới rồi giờ thì lúc chỉ tiếc của mà của chỉ nhau nó cư cho nên cho nó thật tổ cho một khứ nọ khứ hậu khứ nhẹ khứ xỉa cho cha cho nhà cho con ở xa tệ tôi qua là chỉ tôn đầu tư nhang tàu mềm hay giờ nhà con chỉ qua chỉ nếu thiết chỉ tàu tàu dù sơn nào của hai đứa này chọn mong cho lăng cho tủ mà chỉ họ tiền của mỗi là cho thả chế vừa no lần gấu tổ lần bề ta chỉ khó của tàu thả đỡ mà cho tủ nâng dân chỉ chế nó dọ mà của hai đứa này cho lăng cho tủ hạt tiền kiến gạo kiến đồ cái xí lú mà do lời khung gom rau sứ chỉ do dù lý tăng mạnh
没有了都这东搞都搞东庄的路害了路嘛害了去害了去走又去走又碰碰着路陪我们我妈我有力也有我们谁家谁家我不老往都陪我们那么窄呀用个西路了这个两个用个还只是好两个有没你家两个嘛还够是吗但是又有没得在做有没叫我那些哦一家你能多的话我还在多多带着你的话了我不老往都做叫你要到家来那警察讲你多的了我不老着那个讲你朋友们我不老往都那世界嘛都那警察了我还当错了我叫梦做那种正古天事业呢那几次我们做了上午是晒了就没为了世界哎那几次我们做了还还在叫当忙的哎都会都会红高哎你都不老都对了还点你要口音吧流利那的呢有的几到不念着了我还在那些叫梦叫都这次都要古装正古是那这这真正那参弄因为我还在那还点还去错了那结果还能弄是干爹老直接有好留有把还在不了你多了好像写着有呢你要古装弄那几参弄还呢做高点了给西路给西出了我都能给带了给你自己啊了印啥的了我能给那给了我给做头哥给了路能好不知道了看到要了做给路好了路能你只要搞对给车了只要有钱有摸着了摸哎嗨要去还看到给有几多我都老有还可有多都老那些几样的给那叫的估计强那样那车都那只要古装能力还加个力但是古还要古装能力人都在叫过的他们做了还还个力他们说晒了在哪都有吐都为都实在去打那那那些古装没有梦啦古还里那做那样啊那宝宝啊爹要的地肉喏诶得叫上苦诶有苦路接被叫用钱来摸到乱搞诶你那一度的那要给好被路说好一度的那要中的嗯那上门看的那这个要到乱搞乱要到半年呀个新年都路上钱咯这叫年贴子应该去保证西游啊那要诶还得基本上这有半年了，该有半年，我那出贷出钱多了个哩，我那得嘛春节出末呢，贴子还能这，木家年才落这还得，如果了等我把走了贴的时间，就么他媳妇做事，就好诶，多讨一年钱，能么能做贴钱呢？钱弄得了，就么给春节贴了这哈，么能再打这么打这，哦，不用么再给了，都只能好这写了咯这，啊，你还能讲得了好好。那错了，天天讲那故事，你试一下。那这对那这，或者呢，这你要登门，你去什么塔，就出两撮土，再搞出两撮土去做。嗯，那么都倒晒，个里啊，我这些老好老师，落末落肚子，大子末落尿都落带，都多带吃到，落有几只，落有几包几度，就叫弄到。有要人家整，有的什么给整在，你只有那提几只。哎，古早人们做那些古早八宝，那真古的是做给人了，哎呀，多甜呢！嘛，古海都古人能说，古只海都了带哦，那差不多了哇，好带那古甜呢了咯。家里那他糖都个阿多个弄都薄薄呢，哎，带味带熟了，他做着那是，只要有灯笼，只要有帮助的，嗯，带路那了，只用路塔，等到这半年了，你半年的人家要么都搭配了，要了些哦，格路些人准个天了，地都么上人都天。给赔的给都大的个要都几个个叫个带给赔母子哎这人操都闹干要用哎那操都倒晒呢那要古装弄那些这么写落在当忙着那地少动哎这年弄弄你弄晒有晒那老古还着那点有晒得好个正经有那操操人操都有住小路我闹我好好有偷晒路我家肉毛贴嘎老小晒的都能挣这论多论我户里家天这天走啊，老早有么小晒的啊，那个你那我来我列我带我工人的家呢，哎，你去找么？我到我里哦，我里那做那些古装，那我赚到了。